Bazalwane nginenkulumo lengihishako mayelana nenkulumo leyevama kubekwa ingwenyama kungako ke senginenkulumo nengwenyama lengiyawufisa lokuthi excuse me kwangathi lo muthe okandaba ingwenyama ingamane seyisiphendvule nje silive ukuthi kahle kahle siseseyipulpit yeAfrica yinthine ngoba ingwenyama iye ithi nayikhuluma ithi sibonga Nkulunkulu nemadloti manje Nkulunkulu nemadloti akuhlangani lokho bumnyama nebukhanya akuhlangani now live lase Swatini yipulpit yaseAfrica akusiyo into lesikhethele yona leyo akusiyo futhi emabomu ethu futhi akusiyo into lesihlusubeta ngengane kodwa siyipulpit yaseAfrica ngoba sakhelwe phezulu kwesisekelo sebaprofeti umprofeti inkosi Sobhuza weqala lodume ukuthi ngisomhlolo waprofeta wathi bheka ekulaleni kwami ngibone belumbi banjweza ngemkhumbi etikwemandi wathi bondlebe sikhanyilanga tinwele tabo tingumshoba njengewelehashi uthi nakabaqhaza bhuza kwezinde uthi ngibabone baphethe tinto letimbili baphethe umqulu ngesekudla baphatha nendilinga ngesencele lokusho ukuthi umqulu umele liBhayibheli bese indilinga imele imali ithi ke inkosi umprofeti Sobhuza wekuqala lokungisomhlolo uthi ke nakaqhaza lokho athi lo eMswati ke akathathe lomqulu longesekudla atawuphila angayithathi indilinga kodwa angathatha indilinga eMswati atawese ayabhubha atawufa nembala leso sisekelo leso ke sisibambile kuze kube namhla lokwendeka ekukhothameni kwayo ke inkosi Sobhuza inkosi Mswati wesibili yathatha bukhosi yase yahamba iyofuna lomqulu yakhipha emadodza yathi madodza hambani niye koloni niyolanza lesidwashi lesingadzabuki lokulivangeli bayawalanza emaweseli eta nani eta nelivangeli lekungisona sidwashi lesingadzabuki ukususela kuphi ukususela esiprofetweni lesethulwe inkosi somhlolo uSobhuza now lokho ke kuya emake kumisa live la kangwane ukuthi lime esisekelweni sabaprofeti sakhetha umqulu noma ke liBhayibheli ngenxa yani ngenxa yenkosi Sobhuza lokunglomunye wetisekelo noma ke wemakhosi lasungulele live leMswati lokungilomunye inkosi ke Mswati umsawayo yabe sesiyasine yayisetha ligama ithi singeMswati nale live leMswati now ke njengoba ke sabekwa kuleso sisekelo leso siva ngathi sesiyalahleka uma seyitawuthi inkosi inkosi ingwenyama Mswati bese ithi yona Nkulunkulu nemadloti kanzi phela thina sabekwa esisekelweni seliBhayibheli lokuNkulunkulu sabekwa lapha kube bekungakafanele noma ke kube Nkulunkulu bekangafuni ukuthi sibe yipulpit abengeke atibonakalise engwenyameni usomhlolo nasomhlolo futhi kube bekangafuni ukuthi simkhonde Nkulunkulu abengeke asitshele ukuthi asikhethe Nkulunkulu singakhethi imali now ngiaddress le issue yemqulu kuphela se angena njani emadloti ngoba phela emadloti lo mqulu lathi asiwukhethe udirect opposite uyawaphikisa emadloti Nkulunkulu akawathanda emadloti kangange ukuthi uthi uye abekise njengemavukela mbuso athi afana nebantu abangemathakazi labakhonda tithiko akawafuni Nkulunkulu emadloti asihambelani nemadloti ngoba emadloti ngimoya wobumnyama manje ke thineke ingwenyama nayithi sibonga Nkulunkulu nemadloti sekuyasihisha ngoba thine sesesisekelweni alright angiyishomba kanye ngithi kulilungelo la noma ngangibani freedom of religion kukhonda kulilungelo la noma ngangibani umuntu angakhetha ukukhonda Sathane umuntu angakhetha ukukhonda emadloti umuntu angakhetha ukukhonda inkomo umuntu angakhetha ukukhonda lomunye umuntu angakhetha ukukhonda lilanga
freedom of choice, but inkosi ite leyo freedom, because inkosi ingumholi wethu. Inkosi kumele ihambe etinyathelweni ntala lamanye amakhosi, njengoba inkosi somhlolo yathi asikhethe umqulo. Shothi ke inkosi yona ifanele na kanjani ihambe emqulwini. Thina singanhlanhlatheka thina labanye asibo baholi, kodwa yona njengenhloko yelive, njengemholi welive, kufanele na kanjani ahambe emgceni, ahambe emqulwini, ngoba kwasho bokhokho omkhulu lokungemakhosi alelive labeka sisekelo salelive. Not unless ithi ingwenyama namhla seyachitha, nangabe seyaqitha konke lokwakhulunywa ngisomhlolo, shothi ayichithe ke nalabo somhlolo konke, nalama festival asomhlolo achithwe konke, bese ke kuyabonakala ukuthi asisasiyo ipulpiti, asisakulandzela konke lokwashiwo ngisomhlolo. Kodwa nangabe sisamhlonipha, sayihlonipha inkosi somhlolo, sisatibita ngekuthi Christian country, therefore kumele singa acknowledge uNkulunkulu nemadloti, si acknowledge uNkulunkulu kuphela, hayi emadloti. Ngithi ngalamagama lawa engwenyameni sicela nje leto dimendvulo ukuthi sikhona sitothi nasilive singadikhanzi sicayitela emkhathini wemiqondo lemibili. Kumele sathi nangabe sithi emadloti anguNkulunkulu walelive, khondani ona lamadloti we finish ninele ngawo. Nangabe simakathe anguNkulunkulu walelive, asikhonde uNkulunkulu simakathe, singahlanganisi uNkulunkulu nemadloti. Ilapho nje inkulumo bayethu naphakathi silo sikhulu okandaba. Amen.